سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀайолаелар хьалхара уроке эггара хьалха алапаш Ӏомадаьд вай. Вай алапаш кхо даькъа декъадаьд вай, эггара хьалхара урока 10 алап да вай Ӏомадаьр. ТӀаккха Ӏомадеча хана ший аргӀа ца Ӏомадеш, по порядку ца Ӏомадеш, алиф, ба, та, са, джим, хьа, иштта юкъе порядок. Юкъ-юкъера Ӏомадаьд вай уж. Уж иштта дика Ӏомалу из, пайда дукха хул цунах, иншааллахӀ. ТӀаккха эггара хьалха алапаш хӀанз чакхдоахаргда вай. Хьалхара алап яр алиф. Алиф. ДӀахо ба. Ба. Та. Та. Дал. Дал. Ро. Ро. Зай. Зай. Син. Син. Мим. Мим. Нун. Нун. Я. Я. Алиф. Ба. Та. Дал. Ро. Зай. Син. Мим. Нун. Я. ДӀахо ер алапаш шоай Ӏоязъяь вай укхаза транскрипцени. Алиф, ба, дал, ро, син, зай, та, нун, я, мим. Эггара хьалха ер 10 алап хьаӀомаде шоана. Из хьаӀомадаллалца дӀахо дӀадахача дац. 10 алап хьаӀомадаьчул тӀехьагӀа дӀахо дӀадолх вай. ДӀахо уж вай Ӏомаяьр уж шоай цӀераш я цу буквай, названеш я уж. А вай дешача хана уж названеш употреблять дац вай. Масала, син, мим, иштта вӀашагӀдехкадац вай из. Цудухьа вайна фу еза, уж хьаракаташ деза вайна. Уж хьаракаташ огласовки оал царех. Уж хьаракаташ кхоъ да: фатхьа да цаӀ, касра да и домма да. Из фатхьа яхачун ший звук я, а яхаш. Касра яхачун и аьнна звук я, доммай у яха звук я. Из фатхьа яхар лакхе дул из Ӏа, иштта, а аьнна. Касра яхар иштта кӀала Ӏодул чёрточка. Домма яхар иштта как запятой санна Ӏодул. Масала, ба хьаийцад вай, ер ба да вай. Цу бан лакхе вай из а Ӏодиллача тӀехьа фатхьа, ба аьнна звук хул. И Ӏооттадича, би звук хул. У оттадича, домма, бу хул. ДӀахо мел дола букваш иштта да. Масала, дал хьаийца вай. Ший названи дал ма йий цун, но огласовка Ӏооттадича уже дал яха звук из дӀаялац цун. Ший первый звук мара яц цун езар. Да. Потом и Ӏооттадича, ди. У оттадича, ду. Масала, ро хьаийца вай. А оттадаьд вай, ро. И оттадича, ри. У оттадича, ру. Укхаза ро аьлар вай, хотя а Ӏооттадаьд уже. Цхьадола вай букваш я твёрдо долаш изначально. Масала, ро да, цхьайолча хана хулаш. Сод да, дод да, тӀо, зо, гӀайн, къоф, хо. Цу алапашта мел а вай а Ӏооттадича, всё равно ший изначально хила звук юс шийца. Масала, со, до, тӀо. Цунах отдельно тема йоагӀаргья вай, пока дутаргда вай из, иншааллахӀ. Ер огласовка дӀахо мел йола буква иштта, масала, син хьаийца вай. А Ӏооттадича, са хул, и оттадича, си хул, у оттадича, су хул. Иштта цхьаькха да вай сукун яхаш. Сукун яха кружочек ба лакхе Ӏооттабеш букван. Цо звук Ӏосоцаю полностью. Масала, ба хьаийца вай, цун Ӏооттадича ба хул из. Дал хьаийцача да хул. Ро, ра хул. Син, са хул. Полностью Ӏосоцаю звук. Первый момент цуьйташ. ХӀанз вӀашагӀкхетаргда вай букваш. ХӀанз укхаза Хьалхара алап алиф да, тӀаккха ра доагӀа. Вот алифа фатхьа латт вай. А аьнна звук. Значит, а хул вайца. А. И ра соцадаьд. Полностью звук соцаяь. Р аьнна хул вайца. А, р. ТӀаккха вӀашагӀкхеташ хилча. Ар. Ар. ТӀаккха дӀахо алифа тӀа и латт. И аьнна звук хул вай. И ра соцадаьд. И, р. Ир. Потом алифа тӀа у латт. У аьнна хул вайца. И ра соцадаьд. Ур. Ар. Ир. Ур. ДӀахо хьалхара алап зай да вай. Зайна а латт. За хул вай звук. ТӀаккха ра соцадаьд. Зар. Потом зайна и латт. Зи хул из. И ра соцадаьд. Зи, р. Зир. Потом зай у латт. Зу. Ра соцадаьд. Зур. Зур. Ар, ир, ур. Зар, зир, зур. ДӀахо кхоъ алап доагӀа укхаза. Из алифа тӀа а латт. А, тӀаккха зай соцадаьд. Аз. Ран у латт. Ру. Аз, ру. Азру. ДӀахо алифа тӀа и латт. И. Зай соцадаьд. Из. Ра у латт. Изру. Изру. ДӀахо алифа тӀа у латт. Значит, звук у хул. У, зай соцадаьд. Уз. Ран у латт. Узру. Потом алифа тӀа у латт. У. Ра соцадаьд. Ур. Зай у латт. Зу. Урзу. ХӀанз юха деш вай. Азру. Изру. Узру. Урзу. ДӀахо иштта да-кх вай. ШоллагӀа вӀашагӀкхетар. ХӀанз следующий хьатӀадоагӀа вай. Ер мим да вай. Огласовка хьайча, а тӀа оттача. Ма, ми, му. ДӀахо дешаш да. Ам, ам, алиф тӀа а латт. Мим соцадаьд. Ам, им, ум. Укхаза начальная форма хувцалу вай мима. То есть иштта кружочек. То есть дукха кхы разница йолаш дац из. Мур, мур. Муз, муз. Рум, рум. Ам, им, ум. Мур, муз, рум. ДӀахо алифа тӀа а латт, мима тӀа а латт, ра а латт. Амара. Амара. Умира. Амру. Имру. Рамзу. Ирми. Ер. Мармар. Вот мим а латт, ма, ра соцадаьд. Юха мим а латт, ра соцадаьд. Мармар. Рам, рам. Зам, зам. Арзам. ДӀахо та да вай. Та, ти, ту. Мат, мит, мут, тамар. Вот середина мим иштта да вай. Тамар. Тарир. Амарат. Амартум. Умиртум. Марартум. Муриртум. Дарастум. ДӀахо нун да вай. На, ни, ну. Ан, ин, зин, ман, мин, анта, антум. Амарна, умирна, марарна, мурирна, амрарна. Ба, ба, би, бу. Аб, ابن، بنت، بيت. Вот укхаза я да вай. Соцадеш хилча бай аьнна соц вай. Бай, بيت. Е яи таи дукхачар тувладеш хул, ян кӀалхара ши точка латт, тан лакхе ши точка латт. Я единственная буква да вай кӀалхара ши точка латташ. Именно кӀалхара ши точка латтар я мара дац. بيت، بين، ريب. ДӀахо زينب، زينب، بربر، بيرم، منبر، أبدر. ДӀахо даль да. Да, ди, ду. أد، إد، أد. بدر، ردم، بدنة. درس، سدم، ندم، أدرس، درستم. Вай ер йиш яр, ер син да вай массанахьа латтар. То есть ер дий син, са, си, су. Ер часть вай хьаяьккхар. Начальная форма. درس، سدم, укхаза أدرس, درستم. ТӀа са, си, су. ТӀа хьалхара дош. Ба, са, бас. Сам, сир, син, سنم، يسنم. رسم، يرسم. صبر، بصر، أنصب. Я, я, йи, ю. Я, йи, ю. Хьалхара дош. Ай, ай, أيم، زيت، ميت، رأي. Укхаза алиф соцадаьд. Ра, رأي، رمي، يمن، مريم، أيمن، ميزر، أيأس، أيسر. ДӀахо أمرين، زيتين، ميتين، أيمين. Укхаза хьалхара урок чакхъяьлар вай. ТӀа цӀагӀа оаш де дезар малагӀа да, шоай Ӏомадеча хана эггара хьалха алапаш Ӏомаде, иштта алап дикка, тӀаккха уже тӀехьа повторять деш, е дешаш деша дезаш. АллахӀа аьттув боаккхалба, шоллагӀа урока вӀашагӀкхетаргда вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.